Mae tiroedd gwastad ffrwythlon Sir Fôn yn berffaith ar gyfer cynhyrchu llaeth. Yma'r fferm Rhydydelyn Fawr, Rhos Cefn Hir, mae yna dros 100 o fuchod godro. Dyma gartref Maldwyn a Menai Jones a'i 4 plentyn. A dyma ni Caws Rhydydelyn, di cael ei enwi'n amlwg ar ôl y ffarm Menai. Ia. Ond sut ar y ddaear mae'r ddwy na chi'n cael amser i gynhyrchu caws fel hyn, achos mae'r ddwy yna chi'n gweithio llawn amser yn y byd addysg. Yndan, wel ar y penwythos ydyn ni'n neud y caws. Dim mam sy'n gwneud y caws fel arfer. Yeah. A wedyn dwi'n mynd allan hyd yn oed rownd y sioia neu marchnad y ffermwyr eu cynhyrchuol i werthu'r caws. O lle ddoth y syniad i wneud y caws? Mynychu cwrs yn Coleg Menai nes i yn y ganolfan bwyd yn Llangefni lle. A na fydd nhw ddysgu fi sut i wneud caws yn fanna lle. A gan bod ni'n cynhyrchu llaeth adra, ni'n meddwl sa waith i ni drio wneud caws adra yn defnyddio llaeth ni'n hunan lle. Chod byw ar ffarm laeth, oedden ni'n meddwl sy'n syniad arall gyfeirio. Ac gan bod y ddwy yn un hoff iawn o caws. Oedden ni'n licio fyta caws, waith ni'n neud o ddim lle. A da chi yn ei wneud o ar y ffarm? Ydan. Nathon ni addasu ryw shed o gennym ni lle. A nath y hogia fynd ati i rhoid y walia plastig ma i fewn, a coldroom i fewn, a peirianna lle, a ffwrdd ni. A dyma ni? A dyma ni, y caws. Caws. Yeah. Falle mod i braidd yn hi, ond mae o'n ista ymlaen i fan hyn yn barod i gael ei fita, Elin. Helpad ei hun. Diolch yn fawr. Reit. Pa fath o gaws di hwn felly? Di hwn rhyw fryd arbennig? Wel, caws meddal tebyg i camembert neu brie. Wedyn, da ni'n neud 2 fath o gaws. Mae gennym ni'r un hefo merchus y môr yn efo hefyd, sef samphire. Wedyn, pan mae hwnna mewn season lle da ni'n medru ddefnyddio fo, da ni'n gael o pen llun. Dwi'n siŵr bod ennill y gwobr fawr i Sir Fôn yn dydi cynnyrch gore Sir Fôn 2011. Wel ia, neis iawn de, oedden ni mewn sioc. Chod, anrhydedd arbennig iawn i gael yr wobr, a mae'n neis cael unrhyw fath o wobr, ond mae hon yn enedig, chod, wobr cartra mewn ffordd. Mae'n neis cael unrhyw wobr, ond heb cefnogaeth y pobl lleol, fysa ni'n gallu cario ymlaen, so mae'n ddiolch iddyn nhw hefyd. Ond na, da ni'n gobeithio byddwn ni'n gallu cario ymlaen i ehangu'n y dyfodol hefyd. Che be, mae'n nodidog yma yn Sir Fôn heddiw, mae'n bechod, mae'r caws mae'n dechrau toddi yn yr hael. Gario ni ymlaen, ia, mi rannau o tro yma. Bren ni eto fo sydyn.